Pini abangke rongsopi ta kalilo, langsun le kelangdam ta kalilo, pini abangke nanglitum aphan phurkimo kachinghon pen phurkimo nanglitum nangji puver ti mati di. Lasi pini abangke phurkimo adim si nanglitum aphan nangkevan pilo yo. Yo, lapu ba na tovar ne, non ne pusi dam nangpo bon. Yo. Kardom, Karbi rat. Welcome back to my no famous YouTube channel, Hilly Vlog. Oh, non neli kedobom ke di, konatlo pulo tangte lake Hamren, Amlong aroi angbong si do yo, angbong pu nangkoklo tema la jo. Dolong donpet lo he, dolong kali lake la, culvert si di, culvert si adak athak alongsi kadalai ya jo, hala pu non si bridge kimbom nang yo. Amat non kechengsi abangke nelitum Phongjangre. Phongjangre an kahumri damji pu, lasi pini abangke Phongjangre kodak ma, koson ma, kopi ma, kopi adim lo ma, lale than chepachini pon nang, chethan pon-ik nang jongsi. O, ledam pulo tangte amat tovar dam meme yo dak along ke yo. Yo. Lasi nanglangdun bom tha non Amlong aroi along kap-et along ke non nelitum dak pen dampo. Yo, lasi nanglangdun bom tha. Yo, bike abangke nelitum tovar alongsi o kangkoklo, main road aduk, lapu Phongjangre Jangphong kedo arong along an abangke bike dam un-e amat. Non abangke lapu yo. Atovar ke di. Pu pen lo. Amat hala pamohet rong abangke neli nangpaklangkledetlo, mo ansi nangpaklang thupo, pi apotlo pulo tangte. Nang-eja dun arleng inut pak dui mene pulo, risomar ta ave, sarmar lapuson atum ta avedetlo, athema non abang anerlo apor pinak sai dam-et lapuson si doji. Amat nelitum det sitame pusi habit ajo ta vangrelo yo. Amat nelitum ongtum banghini do lapen munhai so do lapen neli. Lasi non si dambom lang. Amat pu yo. Lasi phurkimo adim langdam nang, nanglangdun bom tha. Oh, pu pen ke rong atovar lo, hala ke PHE. PHE alang tanki. Yo lapu. Pu yo. Kedam nang abang hala Jangphong kedo abang rong pen asapso chechar checharlo. Neli abang checharlo. Nanglitum abang chechar chelak, neli checharlo. Lasi nangpaklang-ikpo lasi. Nanglitum neli chini. Penang an ketheklong atum si onglo, Phongjangre a-Jangphong. Bonsitame neli sitame vangvepin lang. Lasi kelang longle atum ta dolang pulo tangte lang-iknon. Lapen jongsi lason thakthak phurkimo jongsi kelang ning ham pute lake subscribe-ik rabi-ik kongot yo. Lasi kedambom atovar pulo tangte pulo, pu ta habit lo, pu ta habit lo, la dambomlo. Anke pu pen rong evang, rong pen evang atovar lo. Lapen hadak an abang hidi, japu yo. Lasi, oh, non ladak abangke rit katiki pone pine yo, rit po. Jo, hala mandu dokok ke yo. Yo. Oh, hala hai kove. Penang an kove chethanglo di Hamren ta ong. Kove dopik ko mo tovar jo he. Pini neli abangke intro ke aphi si chibi kevang, tovar si nangpaklang ma pran thema kecheng ba intro cheselamledetlo. Seta langbom si na. Yo. Tovar akung ta kove yang silo yo. Non kove ke imilo bon hai ta yo. Hala hai ta ba. Rit aram ali kove aram si cheplangpo yo. Oh, hidi. Parke nampi ajo, habit ajo lok lang yo, ketet po. Nelitum det si vangdetlo. Pi ha o? Theram ti. Jo. Ri. Hala munhai so ta yo, lak opo bon. Yo, lapu ba na tovar ne, non ne pusi dam nangpo bon. Yo. Oh, finally, non abangke, pini abangke rongsopi ta kalilo, langsun le kelangdam ta kalilo, pini abangke nanglitum aphan phurkimo kachinghon pen phurkimo nanglitum nangji puver ti mati di. Lasi pini abangke phurkimo adim si nanglitum aphan nangkevan pilo yo. Lapu pen vanglo yo. Pu yo, kaipho pu angpare la parting na, anke dak abangke yo phurkimo Jangphong. Lasi phurkimo Jangphong pulo tangte labangso adim amen abangke lake Phongjangre pulo he. Ha imu a-Jangphong. Lasi neli ke atomo ke chinidamde. Atomo abangke mo pijo pen le chethanlo nang. Sitame non abangke adim a-Jangphong lasi nanglitum aphan nangpaklang-ikpo. Yo. Ladak lang-ik tha. Bang ko-an ne yo. Bang kethom an ke, bang kethom pilo, bang pho throk ado dori ma pima yo arve yang an ke jo. Yo lapu lo anke jo hala arup chebhang dala ik tha yo. Dopiklo yo. Pulo. Lapu pen ya. Pu. Yo. Ke arong kethe lang-ik tha. Yo. Athe ke non si chichit vela. Lake. Pum, ha la tai pum, yo, chichit vela athe abang ke. A area pulo tangte lapu helo yo. Yo, lapu korte atum aphan ta paklang det po dei ho. Yo, pu korte atum ta nangkelangdun si vanglo bon di. Labangso adim nanglang si vanglo bon ilitum ta. Oh, yo. Pulo. Oh, lasi son nangkelang aphan vangbom pu ajat bon pamu rong along tahai di bang adak rong asor nangthandun he. Parnisi along ta vang vang do-o pu sitame bike abang ke hadak Phongjangre arong hala PHE do, halabangso lang kebi adim he di, lang kepangpen adim he, haladak si nelitum ta bike abang kebi kang-elo, lasi asapso 1 km bak ahisap do he keng pen vang nangkok lo. Lasi non abang ke yo lahelo. Yo, paklang vek vek detlo neli ta. Yo, mo konat ne kopine paklang, klangkledet ason dokok na piar he di. Lasi yo. Ayangphong arong lang pameno nanglitum ta jo. Jo. Lapu ong lo ke yo. Anke lapu ong si nangjaidunlo yo. Lapu ke Munhai. Di Munhai nangli men ason me-ong te ho? Serjili Rongpipi. Serjili Rongpipi. Yo. Tangte ako langthubomlo nang, pinon lom abang ke neli phurkimo lok si nanglitum aphan nangpalang longji aphan bor-iponpo. Alomso ladak adim lang kanglang neli sita, neli mek hini pen sita, lapen sang alang ha. Nelitum kevang atovar pulo tangte lapulo yo. Ha, pu. Yo, non abang ke ladak hedi ho neli hini ali along nangpaklangpo. Yo, lapu abang ke konat atovar ne, lang kephang atovar ne pine la PHE atum he. Anpar lapu abang ke non nelitum kevang kelangdam atovar lo, lapen lapu abang ke rong pen vang atovar lo, lasi non abang ke rong an dambomlo. Nanglitum aphan haladak rong ajo ta asapso nangpaklangpo, anpar ke vlogs abang ta ingtonpo. Lasi labangso ayangphong ke phurkimo ayangphong lo, lapen ha imu ke-e tekang ayangphong pusi bang chethanlo, lapen ha imu ajangphong pu ta amen chelonglo mati di. Lasi atomo abang ke neli nangthan ning dopiklang, nangthan thekthedetlo neli la college dokok ajoine pen he. Cheleng Thepai atomo lapen Bichakri atomo dopiklang, neli nanglitum aphan tomo nangchethan ning son thakthaksi labangso atomo ta longthek pulo tangte, nangthan abangphu do pulo tangte, neli humripo, nanglitum aphan nangparju-ikpo seta. Jongsi langmesen pulo tangte, like si iknon. Ih, ke alir alon dopik jo. Jo. Oh, labang ke hidi kehonlo, neri kehon ahem taplo di jo. Jo, lahai abang ke hidi loklo bon. Jo. 2 days trekking de lake, 2 days trekking. Sona 2 days trekking ma ko nangli ta. Ya, phurkimo loklo lake, ketheklong. Aho. Phurkimo aphan paklang aphansi bor-i ke, bor-ipo pulo, seta pu thekthedetlo, alam abang ke. Tomon arve pu alam ta dokok mati jo, non alam arve ta jang. O seta pini abang ke Arnam nelitum along nangdodun pu ateng lo jo, athema di. Kaiketa ilitum aloksi dolo he. Sitame pini abang ke dovek pu ateng lo, arve nangjangpipedetlo, Arnam nangkanghon pen. Jo, Munhai ke lakpiklo bon. Lak olo ma na? Ha? Lak olo ma? Lakpiklo di. Nangdun than ta. Di. Nang sandal thangthe bo. Thangthe di. Pi ha? Chon ra ha pukrai puno jo. Yo, rong edon donni. Yo. Arong ethe olang pusi pu. Seta hapu rong arlo an abang nelitum dundedetpo. O dundelo apot. Lasi lahai jo-ansi neli paklang chot pu pu jatlo. Jo. Vangbom vangbom non abang ke. Dak aklam along nangleroklo, mate main road along nangleroklo la Hamren pen acheleng hedi. Hamren pen acheleng main road along nangleroklo. Anpar ke non abang ke ladak an le vlogs pajut nang pusi ningjepo pulo jo. Athema rong an abang ke thumdedetlo. Arong ta thepik ho dak. Lasi arong an abang ke humri amdetlo. Non along kaprek phurkimo along damlang pusi matha. Lasi ladak alongsi vlog abang kangton do pulo lasi. Ini nelitum kamatha abang ke Arleng Asar ta chehang ponpo anke dak kosonson ma atomo lahai ta longji mene pulo amat. Chithik et le kevang ta kali, anerlo si kevang. Amat bang anerlo ke sai klem apor pina bang sai klem nam rubro. Arleng bang chetongtedetlo, amatsi nelitum detsi nanglitum bang thek-un-onglo, bang pivet si damlo. Hadak bang kelang atum inut banghini atum ta lapusi damlo amat. Atomo kosonsi dak arong edo ma lahai bang ke mo next le chethan thuna. Lasi non aphan bang ke nanglitum nanglangdun apot chorolo jongsi phurkimo ahormu lang mesen nangnak pulo tangte labang ke la likes ping non pare kangton lo.